laho sian Medan dohot na di Batam dison. Marlas ni roha, i ma di na manjalo pamasumasuon hamu sian bagas ni Tuhanta i. Marhitehite naposona. Bere, bea ma naeng dohononku tu ho. Kan alana las rohangku hubereng rame hian do pesta on. On sudena bere ndang ala ni gogonta on. Ala ni tong do asi ni roha ni Tuhan do na mamereng sude pe denggan. Las roha, marlas roha hita di sadari on sudena. Jadi dohononku ma tu hamu na dua, timpatingkon hujur ma inna di topi ni tapian, tu dia hamu mangalangka berengku sai dapotan parsaulian ma. Ima tutu. Selamat berbahagialah berengku ya. Songon i nang tu edangku pe dison. Las rohanta eda. Marpesta hita sadari on, tabereng ni torop ni na ro eda. Jadi sai sehat-sehat ma eda nang songon i amang bao. Jadi sude ma hita sai dipasupasu Tuhan ma hita saluhutna. Songon i ma hatangku da edangku da.